Аԥсуаа есымша ирылиаауан ԥсабарала аҟыбаҩ ду злаз ауаа. Инапы ахьаԥссоит ҳәа ззырҳәоз рацәаҩын. Анхара, анҵыра, аҩны, агәара, зегьы рнапала иҟарҵон. Аҩны аҩныҵҟа рхы иадырхәозгьы иашьҭалан хара ицомызт, урҭгьы рнапы иҟанаҵон. Аамҭақәа рҽанеиҭарк, анхашьақәагьы рҽанырыԥсах, анапҟазара злаз ауаа ажәытәтәи анхашьеи рхы иадырхәоз амаҭәарқәеи аамҭа иаламӡырц ирхәыҷны иҟарҵо иалагеит. Урҭ анапҟазацәа ирыбзоураны ҳара иахьа еиқәханы иҳамоу рацәоуп. Иаҳҳәап, аԥсуа аҩны шыҟаиҵоз, иашҭа игәара шеиҿкааз, ихы иаирхәоз амаҭәарқәеи амыругақәеи уҳәа. Убас ԥсабарала инапҟаза дуқәаз ауаа дреиуан Дәрыԥшь ақыҭаҿы инхоз Кәыџба Ражден, Маска ҳәа хьыӡ ҷыдан измаз. Ражден Кәыџба дышхәыҷыз аҽықәтәара бзиа ибо далагеит, дышнеиуаз дҽыбӷаҟаза дуны дҟалеит. Дәрыԥшьаа рыхьӡала аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи иҽрылаирхәуан, иара ихатәы ҽгьы иман. Иахьнеилак Кәыџаа рҽы ааит рҳәон, убас ахьӡ аман. Аспорт бзиа ибон. Аспорт абзиара изыркызгьы иаб иоуп. Иаб аҽбзиа ааихәеит. Аҽбзиа ишыхәыҷыз иаахәаны иааӡан абра, нас иҩуан цәгьала ибзианы. Аспорт азыҳәан уи дақәтәоу далаган, дыҩуа далагеит. Нас уаанӡагьы ҳара ҳқыҭаҟны иаман абри аҵәыра иатәу, абри аҽыбӷаҟазара иатәыз аспорт. Убри абра аҽқәа аахәаны ирыман, убарҭ дрылаҵит. Убра аиҳабацәа иҟаз, аиҵбацәа иҟаз рызегьы убри дырҩрылҳәҳәо убра днаган дхәыҷын усҟан зынӡа, аха аҽыҩ дақәдыртәон, дыҽҟазан азыҳәан, са исгәалашәоит иахьагьы, ҽык амацара 22-нтә актәи аҭыԥ игеит. Ҽык амацара. Иара иҽы ихатә ҽы аламҵакәан, иара ихатә ҽы уи 10-нтә иакәшон, 10 километрак ицон, ирыҩуан, иара иакәын ҽыҩ-ҷкәынс иақәтәаз, знык заҵәык ныҳәк аҿы актәи аҭыԥ амкәа ҟамлаӡацызт. Кәыџаа рҽы рҳәон зегьы. Алыхнашҭа акәма, Аҟәоума, Аԥсны зегьы ахьеиқәыршәо ада Ешыра ҳәа уа ицалон, егьи сборная Грузиа ҳәа уахь иргон, нас Урыстәылаҟа иргон, Краснодарҟа ицон, Москва заҟа мтәы дцахьаз анцәа идырын. Ихаҭа иааӡоз акы имамзи, уи 10 километрак иҩуан. 10 километрак зныкала иакәшон. 10 километрак иакәын иақәтәаз. Первое место мзак игӡомызт. Кәыџаа рыжәла Аԥсны имаҷны инхоит. Уи зыхҟьаз аҭоурыхтә ӡеибафара 19-тәи ашәышықәсазы Кавказаа иаҳзаанагаз атрагедиа ду мчылатәи ахырҵәароуп. Уи ахҵәара ҟалаанӡа Кәыџаа иаркы-ирцә ҳәа иҟаз жәлан, дара Аԥсҳәи Аҳҷаԥси ирықәынхон. Урҭ аҭыԥқәа рҿы иахьа уажәраанӡагьы еиқәханы иҟоуп Кәыџаа ирыдҳәалоу аҭыԥ хьыӡқәа: Кәыџаа рашҭеи, иахьала Аԥсны иаҵанамкуа Гәыбаа адәы иҟоу Кәыџрыԥшьи. Аха рыцҳарас иҟалаз урҭ аҭыԥқәа рҿы Кәыџаа ракәым, аԥсыуагьы дынхом иахьала. Мчыла иныхдырҵәоз Кәыџба иашҭантәи иҭырцақәаз иреиуоуп Ражден иабацәа. Ражден иаб Мураҭ иашьцәеи иареи раԥхьа Баҭым инанагеит, уантәи Ҭырқәтәылаҟа иагеит, аха машәыршәа деиқәхеит Кәыџ Мураҭ. Сара иахьынӡаздыруа Кәыџба саб нас ииҳәаз ауп сара издыруа, Кәыџаа рашҭа диит сара сабду нас, Мураҭ ихьӡын. Убрантәи абри амҳаџьыр аныҟаз иргон иара деиҵбын аҭаҳцәа рҿы. Нас ус амшын аҟәарала иргон, нас амҳаџьыр усгьы аԥсуаа бжеиҳараҩык ықәызгаз ироуп. Амшын аҟәарала нас иргон, иаб иаҳәшьа абра Баҭым дрыман, Лушба. Убри убра дылбеит, илаҳаит, нас абас, абас ишаауа, ишааз Аԥснынтәи еиҭа наҟ Ҭырқәтәыла иҟаргоит ҳәа, ус нас днеит, ианылба, нас дылҵәахит, егьырҭ иашьцәа еиҳабцәан, илзымҵәахӡеит, нас егьи абри дылҵәахит, нас абас илылшан дылҵәахит, нас убра ла длыдкылан длыман, лара уа дахьыҟаз ахшара лымаӡамызт, нас ла длааӡеит, уа ишықәс хәыҷык, нас 25, 30 шықәса аҟынӡа дыҟан, нас уа уаантәи нас ларгьы хшара лымаӡамызт, ихырҟьаны лхаҵа дыԥсит, адунеи иԥсахт, иқәҵны абрахь Аԥсныҟа иааит. Аԥсны иахьааиз нас, ус нас иара арахь Аҷандара дықәнагылт иара. Абра ахҵәара ду аныҟала, аурысцәа, ҳара ҳаибашьра ҳанаҵах ашьҭахь, шьоукы Баҭым ицеит, шьоукы Нхыҵ Кавказ ицеит, Ԥсҳәа аганахьала ихалан, Нхыҵ иаисит, иаинагеит. Ҳаргьы шықәсқәак Баҭым ҳанхеит, хәышықәса раҟара. Реиҳарак кәыҷбацәа убра хәыҷык инхеит, икыдхалеит. Избанзар, агәыӷра рыман шьҭахьҟа ихынҳәырц. Ацар иахьагьы ашәҟәы нарышьҭит, асулҭан иахьагьы ашәҟәы нарышьҭит, уашьҭа аибашьра еилгеит, иҭышәынтәалеит иахьабалакын, аҭынчра ҟалеит, ҳахынҳәыр ҳҭахуп ҳәа ашәҟәы нарышьҭит. Аха аҭак ҟарымҵаӡеит, ацаргьы ҟаимҵеит, асулҭангьы ҟаимҵеит. Нас уаҳа ԥсыхәа ҳмоу, хәышықәса ашьҭахь шьоукы Сыриа ицеит, шьоукгьы Ҭырқәтәыла ҳцеит ҳаргьы. Ауаҩы игәы иамыхәар залшом аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзын атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи игьежьуа Кәыџьаа рацәаҩхо иахьалагаз. Уи акәым, зегьы иреиҳаны игьежьхьоу Кәыџьаа рыжәлоуп уҳәар алшоит. Урҭ дыруаӡәкуп Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа анхара ихынҳәыз Кәыџба Атаман. Ҳашьцәа иаауа-ицо ианалага, иаҳҳәап, 25 шықәсагьы инеиҳауп, 27, 28 шықәса раԥхьа Ҭырқәтәылантәи раԥхьаӡа иааз ҳашьцәа аимадара рыбжьан, Ражьдени дареи. Абра Кәыџьба иашҭа ҳәаны ҳашьапы абра иақәҳаргылеит раԥхьаӡа. Убыс иҳаԥхьаӡеит, ҳаҩны ҩыгьы иҟоуп аӷьараҳәа, ҳаԥсы ҭоуп ҳәа гәаанагарак шьҭаҳхит, иара днаҳба ашьҭахь. Даара, даара, даара бзиа даҳбон, уигьы бзиа ҳаибон, бзианы ҳаидикылеит. Есқьынагьы ҳалон, ҳацалон. Сара хаҭала 10 шықәса аҟара ҟалеит дызбеижьҭеи, ҳаибадырижьҭеи. Дук мҵыкәан, нас хышықәса ашьҭахьгьы иԥсҭазаара далҵит. Аха уи хышықәса даара ибзианагьы ҳаибабеит, еиҭанеиааиа ҳабжьан, креицаҳфон, креицаҳжәуан, алаф еибаҳҳәон, аџьашьахәақәа ҳаиҳәон, аҭоурых иазку. Уара, шәабанхеи, иҳәеит зны, ҳанеиқәшәа, абра краҳфон зны, шәышықәса раахыс шәабанхеи, шәабаҟоу? Иацы ҳаицрыҵны абыржәы ҳаибабазшәа убыс, убыс ажәа џьашьахәақәак ԥшьигеит. Ус ҳаирыччон, ҳаирыхәмаруан. Есқьынагьы ҳаидтәалазшәа хәыҷык, мыцқәак раԥхьа ҳаиԥырыҵызшәа убас иаҳбон. Иԥсаҭа бзиахааит, уи даҳхашҭӡом зынӡа. Мураҭ Кәыџба дрылан актәи адунеизегьтәи аибашьра иалахәыз аԥсуаа рҽышәҩык. Зегьы еицырдыруеит урҭ рыхьӡ-рыԥша шаҟа иҳаракыз. Хатә гәаԥхаралоуп иара уахь ицара шыҟалаз. Дәрыԥшьаа рыхьӡалоуп аҽышәҩык дышрылахәыз. Убри аҟынтә, иара аибашьра анеилга, Дәрыԥшь иахьа Кәыџьаа ахьынхо адгьыл ирҭеит. 1914 шықәса Австриа, Германиа, Чехословакиа зегьы дахысны дааит доброволец ҳасабла. Ари хатә гәаԥхарала аибашьра дцеит. Избанзар, уа усҟан актәи шәҩык аҽцәа еиқәыршәаны идәықәҵатәын убрахь. Рызегьы иҽҟазацәазар акәын, еибашьцәазар, гәымшәацәазар акәын, рыҽқәа еиқәшәазар акәын. Убыс ицоз раԥхьа дрылагылан дцеит абри маскагьы. Уи усҟан изцоз аҭоурыхгьы жәдыруазар ҟалап, иара ашәҟәы специально иҟоуп, Езук Габелиа ииҩыз ашәҟәы, иҭииз ашәҟәы абасҟак аҿык ҳарамоуп, специально иҟоуп уа, иаргьы дануп. 1917 шықәсазы аибашьра иалгеит, дааит арахь, нас ауп аԥҳәыс данааига. Адгьыл ирҭеит, нас ҩышықәса, хышықәса, нас аибашьра дцоит, нас ихатә гәаԥхарала дцеит еибашьра, нас убри нас ихырҟьаны, нас адгьылгьы, нас абас адгьыл абра ирҭеит данаа. Кәыџ Мураҭ-ԥа Ражден Маска ҳәа ирдыруаз аҽықәтәареи аҽыбӷаҟазареи анынижь, аҽцәырнагеит илаз даҽа ҟазарак. Инапала иҟаиҵо далагеит аԥсуаа рынхамҩаҿы рхы иадырхәоз амаҭәарқәеи амаҭәахәқәеи. Инапала иҟаиҵаз аԥацха ауаҩы даныҩналалак иџьеимшьар залшом уа иҩнагылоу аҩнымаҭәа. Уи Маска ишышны иҟаиҵеит. Ари аҩыза аҩнымаҭәа даҽаџьара аԥшаара уадаҩуп. Абри ахәшьҭаара зырҳәо абри ала аԥсы ҭоуп. Абри ыҟамзар, ҳаргьы ҳаҟаӡам ҳәа иуԥхьаӡо. Иҩныԥхьаӡа абри ауаџьаҟқәа ҳаман, иахьабалак абри икнаҳан. Уи ижәы апечка зырҳәо иныҟәаҳгаӡомызт зынӡа, сара саныхәыҷыз сахануп. Абас ҵәыӷьа иҳамамзаргьы аԥацхақәа, аԥацха аҩыза ыҟан, ауаџьаҟ ыҟан, амца есқьынагьы убра еиқәын, ӡынгьы-ԥхынгьы иаанымгылаӡакәаны, уи, нас аӡы дыршуан, ахәы ҟарҵон, акәац дырҩуан, уаҳа иҟази, ашә кнарҳауан, иҭакнарҳауан, ацара убра џьара икнаҳан, сахануп. Абри сара даҽаџьара исымбаӡеит. Ари атәарҭа, абри аҟәардә, абра ауп иахьызбо. Даҽа иҟаиҵаны изымбаӡеит, Рауль. Абарҭ аҿар иҟарҵароуп, иаԥырҵароуп абри аҩыза ахазынақәа. Имариоума? Абри абрантәи аԥсыԥ цоит, иаауеит, уи азын иҭаургыло аԥырхага анаҭаӡом. Даара иссируп. Зны-зынла Лыхны ашҭаҿын иқәиргылалон. Дшеимдоз, уи иҟаиҵаз аԥацха давагылан, дгылоуп, икәымжәы ишьын, ихылԥарчы зегьы деиқәныхха абас. Ари еибакит хәыҷык. Даара. Ари крахьӡом. Абар, абар, абар. Цырцыруа иҟоуп ижәыгьы. Ари 30 шықәса инеиҳауп, ус ауми? Аиау, аиау, 30 шықәса инеиҳауп. 40 шықәса иазааигәоуп уажәшьҭа. Аиау. 40 шықәса ахыҵуеит. Даара, даара иманшәалоуп. Абри уааԥсазаргьы, ирацәаны уааԥсазар, аус унтәалакын, абри иумоу ааԥсара зегьы аауннахуеит. Уԥсы ушьоит абра. Маска инапы иҟанамҵоз акгьы ыҟаӡамызт. Ари анапҟазара иара изҿиҵааз иаб Мураҭ иакәын. Мураҭ еиҳарак аҩнқәа ракәын иргылоз. Нас еиуеиԥшым акьанџьақәа ҟаиҵо далагеит. Арҭқәа збоз Маска инапҟазара амҽхак акыр иҭбаахеит. Оригиналқәа ԥшааны дрыхәаԥшны иҟаиҵон асыгақәа, аласкәыгәқәа, ажьаӷьырҩагақәа, аиаҳәақәа, ауардынқәа, амаҵурҭаҿы рхы иадырхәоз ачысмаҭәақәа, аишәақәа, арымӡқәа, аӡлагарақәа, аҩнқәа уҳәа ирацәаны. Дгәамҵран дыҟаӡамызт, иус дахаҿы унеир, иара улатәаны ухы нықәҵаны акы изумфахуеит. Убыс ицқьан, убыс иԥшӡан, еиҿкаан. Иара уихәаԥшаанӡа абахь иҟаиҵақәаз ахықәкқәа умԥшыр азоумызт, уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт. Амҵышәқәа, акалаҭқәа, ахәыҷқәа уҭахума, адуқәа уҭахума, ну, цәгьала инапы цәгьала иԥшӡан. Ауардын хазы иҟан, уи иҟалашәа ауардын ҳәа иҟоу уажәы абас сгылан сахәаԥшуандаз уҳәа. Ус еиҿкааны иҟаҵан, алҵшәа бзиахошәа аниба, нас уахь далахт иара. Нас уахгьы-ҽынгьы убри даҿын. Абра ԥсҭа ҳамоуп, нас абра уахԥшуа иубоит. Амни аеҵәа иубоит, зегь ԥсҭоуп. Убас дцон, излихоз ааигон. Инапала иҟаиҵон ара зегьы. Нас ара аинструментқәа иман иара. Иуҭаххо аинструмент имам зегьы ыҟаӡамызт. Ицәон, уи ала еиҟәашәон, напыла иҟаиҵоз рацәан, зегьы ара аҩны иҟаиҵон. Абри иара ихала иҵаз ауп, нас уажәы ача дҭалангьы имҵаӡеит, абри ахьа иалихуан, аԥсатә иалихуан, ашыц иалихуан, убас ашәтә иалихуан, убас ирацәан ус диулон. Иааиԥхьашәоз, илшоз абри, иара абри иаагәникылаз абри абас иҟасҵоит ҳәа, нас акалихуан, убас иҟаиҵон. Иршьон, акалаҭқәа ҟаиҵон, амҵышәқәа ҟаиҵон, иршьон, араса иршьон, ирҷон, убас иалихуан. Абри злашшу ирҟәшәон, инырҟәшәалак аамышьҭахь идырҩуан, нас идырҩлак аамышьҭахь шықәсык аҟара иҩуан, нас аӡы иӡарҵон, идырцәаакуан, нас убас иҟаиҵон. Аԥацха хәыҷқәак ҟаиҵон, абри аԥсуа гәараҭа иаҵанакуа ирацәан, нас абри аԥсуа иныҟәигоз амаҭәашьарқәа абарҭ рызегьы, аԥсуа иааникылоз аусураҿоума, дахьынҭыҵуазоума, аҽума, аниоума, ариоума, абарҭ рызегь убас иԥҟаны, напыла иԥҟаны, убарҭ рызегь убас иҟаиҵон. Уажәы ҳахьтәоугьы иара иоуп иҟазҵаз, иара иоуп нас иҟазҵаз, нас. Маска инапҟазара аҽарҭбаауан, иҿион. Иара инапала иҟаиҵаз аԥсуа иашҭа захьӡу аекспонат Афонтәи амузеи аҿы ахәаԥшцәеи аҭаацәеи аршанхоит. Араҟа иумбо акгьы ыҟаӡам: аца, акәытҵара, аџьмаҭра, аԥацха, ақәацә, аҩнду ҳәа. Аԥсуа иашҭа иакәыршоу аандеи иҭагылоу ақәацәи ҟазҵаз Маска-иԥа Рауль иоуп. Егьырҭ зегьы аҟаза иара инапы иҵихит. Сара дыздырит Диана Ахԥҳа лыбзоурала, ԥсуа бырг бзиак дусырдыруеит лҳәан, ҳаицны Дәрыԥшь ҳнеит. Ну, ҳазызнеиз аԥсуа ашҭа амакет иман ҳәа издыруан Диана лыла, убри амаҭәарқәа збарц сҭаххан, убас ҳәа ҳнеит. Ну, уаҩԥсы гәыраз, ауаҩԥсы иаша, ауаҩԥсы згәы кҭакны аҽакы зҳәо иакәны сара дсымбеит, насгьы игәыблышьак алашәа иҟан, ажәытәрахьгьы игәыблышьа ыҟан, иахьатәи аамҭа, усҟантәи аамҭа ҳанеиз иҟаз аҭагылазаашьақәа зегь рыла зхатә хьаа мҳәаӡыкәаны, арахь ауаажәлар рызҵаарақәа ирызхәыцуаз, аҟазара иазхәыцуаз уаҩԥсны убас сара дсыдыскылеит. Иҿацәажәара даара акыр исзаԥсахеит, избанзар, уажә иаҳҳәап, иара анаукала иҩу ашәҟәқәа ҳрыԥхьозаргьы, ирҳәо рацәоуп, аха ауаҩԥсы ихатә ԥышәа ианаҳәаз инапы аҟаҵамҭақәа анубалак, убри аки-аки ихеибарҭәаауеит, еибарҽеиуеит. Еибарҽеиуеит, убри аҟнынтәи иҭысҵааз рацәан иара иусумҭақәа рыла. Ну, иусумҭақәа ҳаигәырӷьан иааҳгеит абра амузеи аҿы азал, актәи азал, усҟан 2010 шықәса азыҳәан иааҳартыз аҟны, ихадоу цәыргақәҵа ахәҭакны иҟаҳҵеит, избанзар, усҟантәи аамҭазы наукалагьы еиқәыԥхьаӡаз амаҭәарқәа рызегьы иара иҟаҵаны иман. Маска инапҟазара изҿлымҳаз, избоз ауаа рацәаҩын. Иара акырынтә ихы рылаирхәхьан ацәыргақәҵақәа, еиҳарак Лыхнашҭа аҽаҩраныҳәа азгәаҭарақәа раан. Абри Лыхнашҭа аизарақәа, ақыҭақәа рчеиџьыкала, рҟазарала инеицлабуаз аамҭа иатәуп. Адлеиба еиҳабыс даныҟаз, секретарс Аԥсны, Лыхнашҭа ауаажәлар даара ирацәаҩны ианнеиуаз, рнапҟазара анцәырыргоз аамҭа атәыгьы ҭоурыхк сеиҳәеит. Ари иара игәаԥханы иҟаҵаны инеигазаап Лыхнашҭа. Ну, ари аҩыза ахҭысқәа рҿы асасцәагьы аауан, Қарҭынтә иаауазар акәхарын, Урыстәылантәгьы иаауан, аделегациа Адлеиба аԥшәымак иаҳасабала дрылагылан дааин, дахәаԥшын, зегьы иџьаршьеит, нас Маска иеиҭеиҳәоз ажәабжьқәа шәысҳәо. даара иџьашьаны иахәаԥшит, иахцәажәааит, егьит, нас асасцәа анынаскьа ус иҳәеит, абра акы агуп, иагу уҳәозар ҳәа иҵаауа Адгьбаиа. Издыруеит ҳәа иасҭ, иҳәеит, иарбан иҳәан, ҵеџь иҳәеит, ааи, ииашоуп иҳәеит. Адырҩшықәсан Лыхнашҭа иҭырҩегьхны ҳаннеиуаз иҳәеит, аҵеџь ҟаҵаны иацҵаны иҟасҵеит. Дырҩегьх исасцәа иман данааи, ас инҭкаан дынсыхәаԥшын иҳәеит, нас икауп ҳәа азгәаҭан. Изхысҳәаауа, ашәҟәы даԥхьан иҟаимҵаӡеит. Абри иара дахәҷаахижьҭеи ауаа дрылагылан, иибоз аҟазара иатәу ара амаҭәарқәа рацәоуп, ажьира аума, анхара ус аума, иатәу амаҭәарқәа рацәаӡаны иҟаҵаны имоуп. Анаҩс ахәышҭаара иадҳәалоу амаҭәарқәа, иара ахыбрақәагьы, абра хыбрак ыҟоуп, иара ида ахьӡ џьаргьы ианӡам, џьаргьы иарбаӡам, иара ишҳаиҳәаз еиԥш ианаҳҵеит ахьӡ. Ашлапка ҩны. Аҳа, ушьҭа иаанагозеи ашлапка ҩны? Сара убыс исаҳаит, иҳәеит, ишсаҳаз убас ишәасҳәап, иҳәеит. Иара иибаз, дызхааныз аргыларақәа роуп рызегьы абра иҟоу. Убри аҭоурых азыҳәан ифактуп. Ари, абни аԥсуа гәара иаҵанакуа рызегьы иҟаҵоз убригьы убас, аамҭа хәыҷык нас дадхалон, усгьы имариаӡам, нас наплых, абас хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы аамҭа анима, игәы анааҿаӷьуа ахьӡми, нас уск адәахьы уск анимам, днадтәалан, абас иҟаиҵон, аамҭала схазгап, сыԥсы аласшьап ҳәа, абас иԥсы алишьон, абас уҳәаратәы иҟоуп. Аԥсуа иашҭа ҳәа шәызҿу аҿы иҟақәоу, иҟаиҵақәоу рыхьӡқәагьы ҳзеиҭашәҳәар, нас. Уа, ауардын ыҟоуп, ауардын хәыҷқәа ыҟоуп, аԥацха ыҟоуп, акәтыҵра ҳәа иҟоуп, нас аҵеџь ыҟоуп, ирацәаны абарҭ амаругақәа, аҭәа злеидыркылома, изладырхәома, аихоума, ажьира аганахьалома, абарҭ рызегьы абас мҿлыхны иҟаҵаны, нас уа аҽқәа иҭыпҟаны, аҽы ацәҵыс хәыҷқәа. Ацәыргақәҵақәа урҭ, Аҟәа ҩынтә, абри ицәыргақәҵа уажәы амузеи аҿы Аҟәа Афон иҟоу амузеи аҿы иҟоуп. Убри ргахьан, егьыс Лыхнашҭа есышықәса абри аҽаҩра аҭагалара иахырҟьаны аныҳәақәа мҩаԥыргон, убарҭ есқьын есышықәса абра иаауан, дрыман ицон, аԥсуа маҭәа ишәҵаны, дара иаргьы нас абарҭ иҟақәаз убри агәараҿ нас иаҵанакуаз рызегьы убарҭ рыманы ицон, абас ихынӡеилшоз убас дрыман ицон, иқәыргылан, абас идырбон ауаа. Маска Кәыџба иԥшәмаԥҳәыс Кәыҵниаԥҳа Ленеи иареи ирааӡеит фҩык ахшара, ҩыџьа аԥацәеи ԥшьҩык аԥҳацәеи. Урҭ рахьынтә Дәрыԥшь заб ихәышҭаара иахазҳауа Рауль Маска иус иациҵоит ҳәа изуҳәар алшоит. Иара далгахьеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа, дсахьаҭыхҩуп. Иаб еиԥш иаргьы инапы ҟазоуп. Игәы иҭоуп иаб инапҟазара иациҵарц, ирҿиарц. Дәрыԥшь Ҟәыџаа рашҭаҿы изызҳауа Рауль-иԥа иабду иаб ихьӡ Мураҭ ихьӡуп. Макьана дышхәыҷугьы иара дрызҿлымҳауп, аинтерес имоуп иабдуи иаби рнапҟазара. Агәыӷрагь ыҟоуп, аԥхьаҟа иаанимыжьып, иациҵап, еихаиҳап ҳәа. Иабгьы ус имоузи, ус бзиа ибон, нас ҳшьа иалазар акәхап. Иаб иҟаиҵоз абарҭ аӷәтәы ҩнқәа иҟаиҵақәон, уажәыгьы Ҷандаро убра иҟоуп ҩнык. Иҟаиҵаз еимырымхцар сыздыруам, убас убра игылоуп, исдырбахьеит, нас убра абас абри иҟаиҵаз ҳәа аӷәтәы ҩны. Егьыс нас ара Дәрыԥшь нас иҟақәазар ҟалап, уажәы са исыздырӡом, нас иҟаиҵақәаз, ус ииуақәаз, нас инхақәазар ҟалап, сыздыруам. Егьыс нас уи ашьҭахь нас сабгьы иара иҿиҵаақәазар ҟалап, нас егьысгьы иара интерес икит, иаргьы нас иҿаҳҵаақәазар ҟалап, ҳарҭгьы хәыҷы-хәыҷы ҳаҿуп, нас иҳалшо хәыҷала. Ашкол ҳахьынӡаҭаз, аума, егьыс нас иаҳирбалон, ҳаидыртәалан иаҳирбалон, егьыс астанок ахьӡуп, нас ари ацәразыҳан ӷәык ицәозар, егьиузар, нас дызҿагылаз атәаҿы уахь ҳанеир иуӡомызт, дҳацәшәон, ақьахьра ҳацәшәаны, абас, егьыс ҳаидыртәалан иаҳирбалон, нас иҟаиҵақәоз ани, ари абасоуп, абри абасоуп ҳәа ҳаиҳәалон. Нас ҳарҭгьы убас хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы ҳарҭгьы нас. Сара нас хәыҷык здыруеит, саҿуп, аха егьыс сашьеиҵбы дыҟоуп, уигьы нас хәыҷык-хәыҷык са саҟара интерес имаӡам, аха нас даҿуп, егьи акы ныҟаиҵақәа, ааҟаиҵақәа. Саб иҟаиҵаҵәҟьоз сзыҟамҵозаргьы, нас хәыҷык, аԥаҵ хәыҷқәакгьы, нас арсабас хәыҷқәак. Егьи аҷкәын хәыҷгьы, хәыҷык аинтересқәагьы имоуп. Нас дыхәыҷуп макьана уи, ак ҟаиҵо дыҟам, аха нас иҭахуп, ибоит ари закәи, ари закәи ҳәа дсазҵаауеит, нас саргьы издыруа хәыҷала нас иасҳәоит, абри абас, убри абас ҳәа иасҳәоит, нас. Сыздыруам, нас данызҳалакгьы, исырбо, ихынӡасылшо исырбалоит, нас избеисмырбо, ари икаҳжьыр ҟалаӡом, ари наоборот, ҳгәы иалоуп, ҳзыҟамҵо, иҵегьы ҳалшозар ҳҭахгәышьоуп, иҵегьы ҳдыруазар ҳҭахуп, иҵегьы еиҿкаазар ҳҭахуп, аха иҳалшо макьана нас хәыҷык абас. Хәы змаӡам хьыршәыгәқәаны ҳкультура иазынхеит Маски иара иеиԥш знапы ҟазази иаҳзынрыжьыз арҿиамҭақәа. Дара еиқәдырхеит аԥсуа ибзазашьа, инхашьа-инҵышьа иамаз аиҿкаашьа, агьама, аформа зегьы. Аԥхьаҟа иааиуа абиԥара зҿыԥшыша иҭамбаӡо ҟазара ҭхыцхырҭаны.